रन्जित देबरमा मुंगै खरकसा ताखकनि साजो खरकसा तंमानि तालथाम तालब्रै रमै सा खामिया अंगै बेमार क्लाइमाबाय o sengsarno eba ka o hayungno yakari thangnani nangkha naithotok o sengsarno berai ma khayani sikangno tini o hayungno yakari thangnani nangkha noknu khungni bororok belaino kha dulaijak kha moklaijak bukha homok tiklaijak aba haikeno chini mangklio tini ka sawi phayoka 48 korom surabai khobjak demsara bisini khoroksa Ronjit Deborma Tipra Mothani elected member bini saje khoroksa Khumpui Deborma o sengsarno yakari thangmani abono nugui khagnang mayagnang 48 korom sorani MLA Paul Dangshu bini warrior rokno dagi mungrukha bini nognu khungo omhajorao bachawi yapri je mansak yak sikangi chubana bagai dagi mungruma bai tini bini warrior thangai je mansak je suksak thangai chubalaikha takhuk Jinet Deborma takhuk Somir Deborma takhuk Kobi Kongko Tripura thangai chubalaibani mangpli bakasai pheka khnaini di Khumpui Debormani bufani khuktui kha khamjak phano 48 korom sorani MLA Paul Dangsuno belaikhe kha kaham tei kha kwarke paiflaya hambai hini ya farka omhai jorao bini samo bachawi chubamani bagui media rama hambai mario tini sini o 48 korom sorani anjame sora bisini monitoring committee ni member borong nang Ronjit Debormani bini sajak no bini sajak himani panda ngai khana amno sung bahaki help khaimana hene sini borong ganang maya ganang sini 48 korom sorani hene sini sarpol dangsuni jaito mungbai sung tini borong na sung subana hene phalimani kaham nongwan sugoi tongo sini je sini sar sini MLA bo tabuk suk jorate je bini mansak bo kemno phano taksuk jorate bo manya hane hinako sini kita sarok to jotono kore chaya chogya hayem phano sung je mansak sung saitok laino sung kebno phano sung bukha baya kare sung je manmani kisa masa sung subalai tabo phale tongo kha khayo kaham koring phangang ka baskang mo sung haino sung subanai awheni sung kha khayo noro tini khorobosho phai chubalai tongha sung tini o jaga 6-7 jona sung phaileka sung phai aro tabuk sanjang ka sung ayang bo meeting tongman bagi sini abo phailai sung tau phailai o jaga sung phaileka Ronjit nang tam pusu tongman Tipra Mothani to emne po monitoring committee ni member na nini sajak bufur rogo koi to besik talok romoi rogi rok ngi tongmani pula rogi to emne kita kisang mak to 3-4 mas ka hong teng te abo haike oro tlang kha oro tlang mak to bang ma jaga tlang khasi to tlang kha makon dara tlang khas no oke tabuk thuimani to tin khana ter din khaijakna again dorong tini saw phai chuba phai tei bo bai ma tong hanil bkhau na tei 48 korom sorani emle na tam ko kacharna mu chongma ke chuba manatei sini emle sarno to belen sajak kha belen jaka ang kotak sugian jarao kisa misa ripima bagai baham jaga nong kami ni bungkhai na kami no den sa no hinjabo para ke kru del para da